ในวันนี้ก็มีความยินดีที่ได้มาพบญาติโยมทั้งหลายผู้ซึ่งมีจิตศรัทธาในพรพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า Today it's my pleasure to come here and meet with you all. All of you here have faith in the teaching of the Lord Buddha. เราทั้งหลายผู้ซึ่งมีปัญญามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องมีความมุ่งหวังที่จะปฏิบัติพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ And you have the wisdom and the right view to aspire to develop your mind in accordance with the teaching of the Buddha. เมื่อเราทั้งหลายมีปัญญาเห็นโทษภัยในวัฏฏะสงสารก็ทำให้จิตใจของเรานั้นไม่ประมาทในชีวิต And when you see the harm of revolving around in the cycle of samsara, then you naturally are not heedless in how you go about living your life. เพราะเราทั้งหลายมีความเห็นว่าการแสวงหาความสุขในโลกนี้นั้นไม่ว่าจะแสวงหาลาภยศสรรเสริญก็มีความไม่เที่ยงแท้ถาวร And you have this right view to actually see that seeking out happiness in the world, whether it's through material wealth, fame, or praise, then you will realize that this is not true enduring happiness. มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทาในโลกนี้มีความสุขและมีความทุกข์สลับกันไป Because in these worldly conditions, when we acquire material wealth, then we can also lose this. When we achieve fame, then this can also turn into disrepute or obscurity. Praise can turn to blame, and happiness can turn to unhappiness or to pain. And so this is the way of the world. แม้นคนเหล่านั้นจะมีความมุ่งหวังที่จะแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายก็ตามแต่คนทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะพบความสุขที่แท้จริงได้ And even though people think to seek out happiness through all sensual pleasures or through material objects, they are still not able to achieve true enduring happiness. เพราะสิ่งที่เราได้รับได้สัมผัสในความสุขในโลกนี้นั้นก็เป็นความสุขเพียงเพื่อบรรเทาความทุกข์ภายในจิตใจของเราเพียงชั่วคราวเท่านั้น The happiness that we can obtain from these worldly forms of pleasure, they merely serve to cover over the suffering within our hearts, and it does so temporarily. เมื่อเรามีปัญญาเห็นโทษภัยในวัฏฏะสงสารเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นทางร่างกายเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา When one sees the harm of remaining in samsara and also the suffering which arises by way of bodily suffering or mental suffering, เราจึงมีความมุ่งหวังที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริง then one naturally wishes to seek out true happiness. คนเราซึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้นั้นก็มีร่างกายและจิตใจประกอบกัน Having been born here in this world, in this life, then we are comprised of a body and a mind. แต่จิตใจของคนเราซึ่งมีความหลงมีความไม่รู้ครอบงำจิตใจของแต่ละบุคคล However, in the heart or the mind of each person, they are dominated by delusion or the state of not knowing. ทำให้จิตนี้หลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราทำให้จิตนี้หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตน As a consequence, the mind will deludedly attach and identify with the body as being oneself, and likewise attach and identify with one's thoughts, moods, and emotions, believing they are oneself. สิ่งที่จิตของคนเรานั้นยึดมั่นถือมั่นก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ Whatever the mind attaches to, this will be a source of suffering for us. เมื่อจิตเรา
หลงยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์เมื่อความชรามันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์และที่สุดเมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์ When the mind attaches and identifies with the body as being oneself, then consequently when we meet with aging, this is a source of suffering for us. Likewise, sickness is also a source of suffering for us, and ultimately as we face and approach death, then this will create suffering within the mind. เมื่อจิตเราหลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภในอารมณ์ความโกรธในอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นจิตใจของเราก็ย่อมก่อให้เกิดความสุขและความทุกข์สลับกันไป And with the mind attaching and identifying with its thoughts, moods and emotions that are based on greed, aversion and sensual pleasures, then this will always be giving rise to these mood swings between happiness and unhappiness. จิตของคนเราที่มีความหลงมีความไม่รู้ครอบงำจิตใจของเราจึงมีความหลงคิดว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตนั้นเป็นจิตใจของตน And it's due to delusion, this not knowing that the mind believes that whatever arises within the mind is the mind itself, is oneself. จิตของคนทั้งหลายจึงคิดว่าอารมณ์นั้นคือจิตใจของเราจิตใจคืออารมณ์เป็นอันหนึ่งเดียวกันไม่สามารถที่แยกออกจากกันได้ And so people think that the mind is namely one's thoughts, moods and emotions, or alternatively our thoughts, moods and emotions are the mind, and they become one and the same until one is no longer able to separate the two apart. กิเลสตัณหาคือกิเลสตัณหาที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของคนเหล่านั้นนะไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์หรือประเทศไทยหรือที่วัดแห่งนี้กิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคลนั่นแหละ Mental defilements do not arise in Singapore or in Thailand or even here in this monastery. They arise in each person's heart. This is where the mental defilements arise. เมื่อกิเลสปรุงแต่งก่อให้เกิดความเห็นที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นจิตเรายึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้นว่าเป็นจิตเราก็จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา Due to the influence of these mental defilements, their activity it creates wrong view within the mind, and consequently we attach to the body and the mind as being oneself, and identifying with the body. Then we perform all kinds of actions by way of body and speech. เมื่อความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตก็ทำให้เราคิดในสิ่งที่ไม่ดีพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีอันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ With these mental defilements dominating, controlling the mind, whether it be greed, aversion, or any kind of sensual attraction, then they will always be making us act in unskillful ways, or likewise speaking in unskillful ways, or thinking in unskillful ways, and this will be a source of suffering for us. เมื่อกิเลสออกมาจากจิตแล้วก็ควบคุมจิตให้พูดหรือกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่เสมอถ้าบุคคลทั้งหลายไม่เห็นโทษของการกระทำผิดทางกายไม่เห็นโทษของการพูดผิดทางวาจาเขาก็จะกระทำผิดซ้ำๆบ่อยๆ Due to this dominance of these mental defilements, then they will always be making us act and speak due to their influence. And if one does not see the harm of doing this, then one will just go through one's life always acting and speaking in accordance with whatever these mental defilements dictate. บางคนพูดผิดทางวาจาพูดในสิ่งที่ไม่ดีก่อให้เกิดความเสียหายกระทำผิดทางกายอยู่เป็นประจำทุกเดือนหรือทุกอาทิตย์หรือเกือบทุกวันถ้าไม่เห็นโทษก็ไม่สามารถที่จะเลิกละเว้นการกระทำผิดทางกายทางวาจาได้ For some people they regularly perform wrong or unskillful actions by way of body and speech, and they do this on a regular basis. It can be weekly or even daily, and they just don't see the harm of doing this, and so they're not able to transcend these habits that they have.
เมื่อเรามีความเห็นว่ากิเลสนั้นเกิดขึ้นที่จิตจะดับกิเลสก็ดับที่จิตแต่เมื่อกิเลสออกมาจากจิตนั้นก็จะใช้เราพูดไม่ดีกระทำในสิ่งที่ไม่ดี When we see that the defilements they come out from the mind, they arise within the mind, and it's the defilements that will always be trying to make us act and speak in unskillful ways. เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นโทษของการกระทำผิดทางกายเห็นโทษของการพูดผิดทางวาจาเราจึงจะมารักษาศีล5ให้ได้เป็นปกติ Therefore, when somebody can see the harm of performing immoral actions and bad speech, then one will naturally think of wanting to keep the 5 moral precepts. เมื่อเราปิดทางออกของกิเลสที่ออกมาทางคำพูดและการกระทำเนี่ยกิเลสก็อยู่ในจิตของเรานั่นแหละ By keeping these 5 precepts, it's as if one closes the door for the outlet of the mental defilements by way of body and speech, and so they only can stay in the mind, they're contained in the mind. เมื่อเรารักษาศีล5เป็นปกติควบคุมกายวาจาให้สงบแม้จิตยังมีกิเลสตัณหาคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้เราพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีได้ And even though the mental defilements still exist within the mind, but if we are keeping these 5 moral precepts, then these emotions of greed, aversion, or sensual desire, they're not able to make us act or speak in ways which transgresses the precepts. เมื่อบุคคลใดมีสติมีความฉลาดเห็นกิเลสตัณหาหรือความทุกข์ยังเกิดขึ้นที่จิตถ้าปรารถนาที่จะละความทุกข์หรือดับความทุกข์ภายในจิตใจของตนแล้ว If somebody has the mindfulness or the intelligence to see the suffering that arises within the mind, and they have this desire to rid this from the mind. ด้วยกำลังของการกระทำคุณงามความดีด้วยกำลังของการรักษาศีลยังไม่มีกำลังเพียงพอที่จะทำลายกิเลสภายในจิตใจของตน The practice of goodness and generosity and the keeping of moral precepts, the strength that one acquires from this, it's not sufficient to remove these mental defilements. เพียงแต่ควบคุมไว้ไม่ให้กิเลสกำเริบ All it can do is just keep them in check, control them. แม้จะมีกิเลสตัณหาคือความโลภมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่เราก็ไม่ทำร้ายร่างกายกันไม่ทำลายชีวิตกัน Regardless of however strong the emotion of greed might be, one will not go harming or taking the life of another being. แม้มีกิเลสตัณหาคือความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นเราก็จะไม่ทำร้ายร่างกายกันไม่ทำลายชีวิตกัน Likewise, when the mind is dominated by anger or aversion, then one will not go harming or taking the life of another being. แม้มีความหลงก่อให้เกิดกิเลสตัณหาความยินดีในกามทั้งหลายเราก็จะไม่หลอกลวงข่มเหงจิตใจกัน And due to delusion dominating within the mind, then one will not go behaving in ways which mistreats or harms the heart or the feeling of another person. แต่เมื่อเรายังไม่มีกำลังจิตใจซึ่งเข้มแข็งเราก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับอารมณ์ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราได้ Yet if the mind is still weak, it's not able to put up a fight and resist the mental defilements or these thoughts and emotions that arise within the mind. บางครั้งกิเลสก็หลอกจิตให้มีความคิดปรุงแต่งก่อให้เกิดมีความคิดฟุ้งซ่านก่อให้เกิดมีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นจิตเราก็หลงไปกับความคิดอันนั้น Sometimes these defilements they deceive the mind and make it think about all kinds of unskillful and unwholesome things. เราต้องมีปัญญาเห็นขึ้นมาว่าเมื่อจิตใจเรามีความคิดฟุ้งซ่านจิตใจแล้วก็มีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจเมื่อเรามีความคิดที่ไม่ดีจิตใจแล้วก็มีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจเราก็ต้องมุ่งหวังที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรา If one has an element of wisdom, one will see the suffering that can arise within the mind due to this influence of the defilements causing us to think in unwholesome ways. The mind can just proliferate about all kinds of bad thoughts. And when one sees the suffering that this creates, then one will want to think to bring this to an end. การจะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรานั้นกำลังของการกระทำคุณงามความดีกำลังของการรักษาศีลไม่มีกำลังเพียงพอที่จะทำลายกิเลสในจิตของเราเราก็ต้องพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีกำลังที่เข้มแข็งขึ้นด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมี
The process of extinguishing or eradicating the mental defilements within one's heart, the strength that we acquire through the practice of generosity and the keeping of moral virtue is not sufficient to do so. To make the mind truly strong, one has to practice concentration. เราอยากมีร่างกายที่แข็งแรงเราก็ต้องออกกำลังกายเล่นกีฬาเมื่อร่างกายเราแข็งแรงเราก็สามารถที่ยกของมีน้ำหนักขึ้นมาได้ If one wants to make one's body strong, then it's necessary that we have to exercise or practice sports. And once we are fit, then the body has strength to do what we want it to do. จิตใจของคนเราก็เช่นเดียวกันถ้าจิตของเรานั้นยังไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงเราก็ไม่สามารถที่จะยกอารมณ์ออกจากจิตเราได้ The mind is just the same. If the mind is in a weak state, then it doesn't have the strength to lift off or to remove the unwholesome thoughts and emotions that arise within the mind. จิตของคนนั้นจึงมีความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายทับจิตใจของคนทำให้จิตตกเป็นทาสของอารมณ์ตกเป็นทาสของกิเลส And consequently, such a person will have greed and anger and sensual desire always weighing down upon their mind, and as a consequence, then they will always be a slave to their thoughts and emotions or a servant to the mental defilements. เมื่อเรามีปัญญาเห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญสมาธิภาวนาเราก็ต้องหาโอกาสหาเวลาที่จะสำรวมในอิริยาบถนั่งสมาธิสำรวมในอิริยาบถเดินจงกรมทำให้มากเจริญให้มาก When we have the intelligence and the wisdom to see the benefit of practicing concentration, then we must try to make time to go about the formal practice of sitting and walking and meditation and put as much effort into this as you can. มีความอดทนมีความเพียรที่จะฝึกขัดอบรมจิตใจเรานั้นให้สงบ Have the patience and put forth the effort to go about this practice of training the mind so as to make it peaceful. ผู้ที่มีนิสัยปัจจัยในการบำเพ็ญสมาธิภาวนามาน้อยในปัจจุบันก็ต้องทำยากเราก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะฝึกขัดอบรมจิตใจเราให้สงบไม่ท้อถอย Here in the present, for those of us who have a weak state of wholesome supportive conditioning coming through from the past with regards to samadhi, then we have to work hard here in this present life and put forth a lot of effort so as to try and make the mind peaceful. เมื่อเราฝึกสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตของเราเมื่อเราทำให้มากเจริญให้มากความสงบของจิตเกิดขึ้นความฟุ้งซ่านของจิตก็จะน้อยลงไป If we keep our mindfulness focused upon a meditation object that is suited to us, then if we sustain it there, the mind will become peaceful. And if we keep working hard at this, then the mind will develop samadhi. เมื่อจิตเป็นสมาธิกายเบาจิตเบามีปิติเกิดขึ้นมีความสุขของสมาธิเกิดขึ้นมีอุเบกขาของสมาธิเกิดขึ้นจิตใจจะเข้มแข็งไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ได้ง่าย Once the mind has been made peaceful in samadhi, then this will always give rise to lightness and ease of body and mind, or one may experience the happiness or the equanimity of concentration. And when one's mind becomes peaceful like this, the mind becomes strong. เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิความฟุ้งซ่านต่างๆก็จะหายไปความคิดที่ไม่ดีก็จะหายไป Once the mind has been made peaceful and still like this, then all this restless activity of mind will cease. And all the unwholesome thoughts will cease. เมื่อจิตสงบจิตเป็นหนึ่งเป็นเอกตาลมเอกตาจิตก็จะก่อให้เกิดพลังของสติปัญญาเกิดขึ้น Once the mind has been made peaceful and one-pointed, this will give rise to the energy of mindfulness and wisdom within the mind. เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นจงใช้สติปัญญานี้เข้ามาควบคุมเข้ามาดูแลมารักษาจิตใจของตน Once mindfulness and wisdom have arisen, then we must use these two faculties to always guard and care for our mind. อย่าปล่อยให้กิเลสตัณหาคือความโลภความโกรธความหลงมาครอบงำจิตใจของเรา By not allowing greed, aversion, or delusion to dominate within the mind. เมื่อสติปัญญามาควบคุมมาดูแลรักษาจิตใจของตนเราจะมีสติที่จะเห็นจิตก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์นั้นก็เป็นอย่างหนึ่ง Once mindfulness and wisdom are present and are guiding over the mind, when one will clearly see
that the thoughts and emotions and the mind are separate, distinct things. อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นเพียงอาการของจิตมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา For the nature of thoughts and emotions is that they are merely a condition or a state within the mind. They arise and they cease. สติสมาธิปัญญาซึ่งตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันจะเห็นว่าจิตเราก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์นั้นก็เป็นอย่างหนึ่ง Mindfulness, concentration and wisdom that are established in the present moment will clearly see that the mind is one thing and its thoughts and emotions are another separate thing. อารมณ์นั้นไม่ใช่จิตจิตนั้นไม่ใช่อารมณ์ The thought or the emotion is not the mind is not its thoughts and emotions. อารมณ์นั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นรับรสร่างกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็จะเกิดความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉยๆเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา Thoughts and emotions arise within the mind whenever there is any kind of sensory contact. And once sensory contact takes place, then this gives rise to these feelings of either attraction, aversion, or indifference. เมื่อจิตของเรานั้นเป็นหนึ่งเราก็เห็นว่าอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นนั้นแยกออกจากจิตเราเลยเห็นว่าจิตก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่ง However, once the mind has been made one-pointed, then whenever these thoughts and emotions arise, the mind will see that they are different from the mind. The mind and its objects are quite distinct and separate. อารมณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นที่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส These thoughts and emotions or the feelings that arise from them, they do not arise at the sensory object. อารมณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นที่ดวงตาหูจมูกลิ้นหรือร่างกาย Nor does this feeling or this emotion arise upon one's sense organs. อารมณ์นั้นเกิดขึ้นออกมาจากจิตใจของทุกคน The feeling and the emotion arises within one's heart, within one's mind. ตาหูจมูกลิ้นร่างกายเป็นสะพานเชื่อมต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเท่านั้น One's eyes, nose, ears, mouth, and body, it merely serves as a conduit or a bridge between visual forms, sounds, tastes, odors, and physical contacts. ความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายเกิดขึ้นที่จิต For greed, aversion, and sensual desire, it arises within the mind. ความสุขความทุกข์ก็เกิดขึ้นที่จิต Happiness and unhappiness, that also arises within the mind. เราต้องมีปัญญาเห็นก่อนว่ากิเลสนั้นอยู่ที่ไหน Therefore, one has to have the wisdom to see kilesas, where are they? อะไรที่ทำให้จิตของเรานั้นมีความทุกข์เกิดขึ้น And what is it that causes these kilesas, these defilements to arise within the mind? เมื่อจิตเราหลงยึดมั่นถือมั่นในลมความโลภในลมความโกรธในลมความพอใจความไม่พอใจก็เกิดความทุกข์เกิดขึ้นภายในจิตใจของตน Once the mind attaches and identifies with these thoughts and emotions of greed, aversion, satisfaction and dissatisfaction, then as a consequence we will experience suffering. งั้นเราต้องเห็นหน้าตาของกิเลสก่อนว่ากิเลสเกิดขึ้นจากจิตจะดับกิเลสก็ต้องดับในจิต Therefore, one must actually see the kilesas first and see that they arise within the mind. And so therefore, if we are to bring them to a cessation, it must take place in the mind. แต่การใช้ชีวิตอยู่ในเพศคฤหัสถ์ของพวกเราทั้งหลายเราก็ต้องมีหน้าที่การงานต่างๆในการประกอบอาชีพเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขในชีวิตของเรา In going about living your life as lay people, it's necessary that you have work, duties and responsibilities so as to go about just living your life and achieving some degree of happiness within the world as well. มีภาระหน้าที่ในการที่จะดูแลครอบครัวของเรา And you have responsibilities within your own families. เพราะฉะนั้นการที่จะควบคุมกิเลสตัณหาคือความโลภนั้นถ้าเราอยู่ทั้งโลกเนี่ยเราสามารถที่ใช้สติปัญญาแสวงหาทรัพย์ภายนอกได้ตามกำลังสติปัญญาของเราซึ่งพึงจะแสวงหาได้
แต่ให้อยู่ในขอบเขตของศีล One is able to take control over this emotion or this kilesa, this defilement of greed, by the keeping of the moral precepts. One can go about seeking out whatever wealth one aspires for within the world, but it must always be within the bounds of the precepts. เพราะถ้าเราไม่มีศีลควบคุมกายวาจาให้สงบเนี่ยจิตใจเราก็จะไม่มีความสงบ And if we do not have sila or the moral precepts guarding over the mind, guarding over our bodily actions and speech, then the mind will never be peaceful. เราก็จะมีกิเลสตัณหาคือความโลภไม่มีที่สิ้นสุด Consequently, we will experience unlimited greed if we do not keep a check over it. การดิ้นรนแสวงหาโดยไม่รู้จักคำว่าพอก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น And one will seek out wealth without ever knowing just how much is enough, or this feeling of contentment, and this will create suffering within one's heart. เมื่อเรามีกิเลสตัณหาคือความโลภเกิดขึ้นเรามีศีลควบคุมกายวาจาให้สงบมีสมาธิควบคุมจิตใจให้สงบไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ได้ง่าย And whenever this emotion of greed arises within the mind, then if we keep the precepts, then and practice concentration, then the mind will not be moved, and we will not be shaken whenever this emotion arises within the mind. มีสติปัญญาในการที่แสวงหาทรัพย์ภายนอกและมีปัญญาซ้อนไปอีกชั้นหนึ่งว่าเราหาทรัพย์มาได้เท่าไหร่ก็มีปัญญาพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็มีความสุขใจมีความสบายใจเกิดขึ้น And one will have the mindfulness and wisdom to go about living one's life with the precepts, go about seeking whatever, doing whatever work one has to get the wealth that one needs, but one will have the wisdom to know contentment, to know enough. กิเลสตัณหาอย่างหยาบที่มีภายในจิตใจของเราคือความโกรธความไม่พอใจเมื่อจิตเรายึดมั่นถือมั่นในลมนั้นก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ And of course, defilement that we have within our mind is aversion, or namely hatred or anger. And once the mind attaches and identifies with this emotion, this will be a source of suffering for us. เราก็ต้องมีปัญญามีความมุ่งหวังที่จะละความโกรธความไม่พอใจให้น้อยลงไป One needs to have the wisdom to actually go about this process of letting go of anger, to diminish its strength. หรือหาทางที่จะดับความโกรธให้สิ้นจากจิตใจของเรา Or alternatively find a way to completely bring it to a cessation, to extinguish it from the mind. ถ้าเรามีศีลควบคุมกายวาจาให้สงบมีความโกรธยังไงแล้วก็ไม่ทำร้ายร่างกายกันไม่ทำลายชีวิตกัน If we are keeping the moral precepts, then regardless of however angry one might be, one will not go harming or taking the life of another being. ถ้าเรามีสมาธิควบคุมจิตใจเราให้สงบแม้นมีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นเราก็มีกำลังของสมาธิที่ควบคุมอารมณ์ภายในจิตใจเราได้ And if we practice concentration, we have the strength of concentration in the mind, then whenever anger arises, we will be able to keep an even better check on this emotion and not allow it to escape from the mind. แล้วเราก็ใช้สติปัญญานี้หาอุบายปัญญาที่จะละอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจออกจากจิตใจของเรา And one will use one's mindfulness and wisdom to find a way to let go or remove this anger whenever it arises within the mind. ด้วยการใช้สติปัญญานี้เจริญเมตตาให้ไปซึ่งกันและกันหรือหาอุบายที่จะดับความโกรธภายในจิตใจของเราให้เร็วที่สุด One will use mindfulness and wisdom to seek out whatever skillful means one can so as to remove anger from the mind as quickly as possible. For example, one may practice metta or the development of goodwill. หาอุบายที่จะละวางอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต Each and every moment always find a way to be letting go of anger whenever it arises. แม้เราจะมีอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นก็ตามถ้าสติปัญญาควบคุมจิตใจของเราก็สามารถที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ความพอใจและความไม่พอใจ And although satisfaction and dissatisfaction will be regularly arising within the mind, if we have mindfulness and wisdom, we'll be able to see their arising and realize that their nature is that they are impermanent.
ทำให้จิตของเรานั้นปล่อยวางทั้งความพอใจและความไม่พอใจทำจิตของเรานั้นให้เป็นกลางให้เป็นอุเบกขาอยู่เสมอ And by seeing this, then we'll be able to let go of any attachment that we have towards these feelings when they arise within the mind, and the mind will just become equanimous. เราต้องใช้สติปัญญาชำระจิตของตนนั้นให้มีความสะอาดเกิดขึ้นทีเล็กทีน้อยด้วยการละความโลภละความโกรธละความพอใจความไม่พอใจให้น้อยลงไป One must use the mindfulness and wisdom that we have developed to always be gradually going about this practice of removing the mental defilements from the mind, gradually cleansing the mind. สติปัญญาซึ่งเฝ้าดูจิตของตนจะเห็นกิเลสตัณหาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่จิต Mindfulness and wisdom will see all of the defilements whenever they arise within the mind. ในเบื้องต้นนั้นเราก็ใช้สติปัญญากลั่นกรองพิจารณาละความคิดที่ไม่ดีไปจากจิตใจเราอยู่ทุกๆขณะจิต Initially, one uses mindfulness and wisdom to go about removing all of one's unskillful thoughts from within the mind. เมื่อความคิดที่ดีเกิดขึ้นเราก็สามารถที่ใช้สติปัญญานั้นเก็บความคิดที่ดีไว้พัฒนาจิตใจเราได้ However, when we experience skillful or positive thoughts, mindfulness and wisdom will keep a hold of these thoughts and use them as a way to further develop oneself. เพราะเมื่อบุคคลใดคิดในสิ่งที่ดีจิตของบุคคลนั้นก็จะมีความสุขใจมีความสบายใจ Because when we think in good wholesome ways, then this will naturally be a source of happiness for us. เพราะเมื่อบุคคลใดพูดแต่สิ่งที่ดีจิตของบุคคลนั้นก็มีแต่ความสบายใจ And when we speak in good wholesome ways due to thinking good wholesome things, then this is a source of happiness. เมื่อบุคคลใดกระทำแต่คุณงามความดีความสุขใจความสบายใจก็เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า And when we only perform good wholesome deeds, then this is also a source of happiness for us, both here in the present and also in the future. สติปัญญานี้ต้องตามดูแลรักษาจิตของตนอยู่เสมอในทุกๆอิริยาบถ Mindfulness and wisdom must always be keeping a guard, protecting the mind in each and every posture that we assume throughout the day. ไม่ว่าจะยืนเราก็มีสติไม่ว่าจะเดินก็มีสติไม่ว่าจะนั่งก็มีสติ Regardless of whether you're standing, walking or sitting, one should always have mindfulness present. ไม่ว่าจะทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ก็มีสติอยู่กับหน้าที่การงานนั้นๆ And when going about performing any activity of any kind, one should do so mindfully. ถ้าว่างจากภาระหน้าที่การงานต่างๆก็สติไว้ที่จิตของเราคือสติเฝ้าดูจิตของตน Once one is free from any duties and responsibilities, then one should just have mindfulness being focused upon the mind itself. คอยระมัดระวังไม่ให้กิเลสตัณหาคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายเกิดขึ้นไปในจิต Guarding the mind so as to not allow greed, aversion or sensual desire to arise within the mind. แม้กิเลสตัณหาคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายเกิดขึ้นไปในจิตก็ตามเราก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะละกิเลสออกไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต And even though greed, aversion and sensual desire will arise within the mind at times, we must have the patience and the effort to keep going about this practice of removing them from the mind each and every moment. ไม่เก็บไม่กักขังความคิดที่ไม่ดีหรืออารมณ์ที่ไม่ดีไว้ภายในจิตใจของตน One should not keep a hold of these unwholesome thoughts whenever they arise within the mind or any unwholesome emotion. เพราะถ้าเราคิดไม่ดีเราเก็บความคิดที่ไม่ดีไว้จิตใจเราก็จะมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น Because if we keep a hold of any negative thoughts or bad thoughts, then this will create suffering within the mind. ถ้าเราเผลอสติเราหลงพูดในสิ่งที่ไม่ดีก็ก่อให้เกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น And if we have a slip of mindfulness, then due to these bad thoughts, we will then speak in accordance with the bad thoughts. ถ้าเราเผลอสติกระทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ก่อให้เกิดความทุกข์ใจความไม่สบายใจเกิดขึ้นไปในจิตใจของตน And this will create suffering for us. Likewise, due to the strength of these negative thoughts, if we have a slip of mindfulness and we act in accordance with them, then this creates suffering for us. เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่นั้นเราต้องพยายามที่จะตั้งสติให้มาอยู่ที่จิตให้มาดูจิตของตนถ้าเผลอสติเราก็พยายามตั้งสติกลับคืนมาอยู่ณปัจจุบัน
Therefore, in going about living your life and doing whatever you have to do, always try to do so mindfully and have mindfulness keeping a watch and a guard over your mind and keep mindfulness focused here in the present moment. เช่นบางครั้งเรามีสติเห็นความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้นภายในจิตแต่เราไม่มีอุบายปัญญาที่จะละความคิดฟุ้งซ่านออกไปจากจิตใจของตน For example, at times your mindfulness may be aware that the mind is full of restless activity, all kinds of thoughts, and at that time one may not have the skillful means to actually stop this or to remove them from the mind. ก็ให้เราตั้งสติตัดอารมณ์ด้วยการกำหนดสมาธิ In such an instance, one can stop them through returning to one's meditation object. ด้วยการกำหนดสติกลับมาระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกหรือตั้งสติกลับมาระลึกรู้อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธภายในจิตใจของตน For example, bring mindfulness back to keeping a watch on one's breath, or alternatively watching the meditation word Buddho, reciting this word silently in the mind. ทำเช่นนี้ไป 2-3 นาทีความคิดที่ไม่ดีก็จะหายไป And if one does this for 2 or 3 minutes, then you will find that these bad or negative thoughts will cease. เป็นการเรียกสติกลับคืนมา This is a way to re-establish mindfulness. ถ้าความคิดที่ไม่ดีหายไปแล้วเราก็ใช้สตินี้มาควบคุมมาดูแลรักษาจิตของตนต่อไป Once these bad or negative thoughts have been removed from the mind, then one just keeps mindfulness focused upon guarding and watching the mind again. ถ้าเราใช้สติปัญญานี้พิจารณากันกรองละความโลภให้น้อยลงไป If one uses mindfulness and wisdom to keep screening out or filtering out any greed so as to weaken its presence. ใช้สติปัญญานี้พิจารณากันกรองละความโกรธให้บรรเทาเบาลงไป And use it to also be screening out any aversion within the mind to also diminish it. ใช้สติปัญญานี้พิจารณากันกรองละความพอใจละความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของตน Using mindfulness and wisdom to also be filtering out all attraction and aversion that arises within the mind. เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์สติสมาธิปัญญาจะทรงตัวอยู่ณปัจจุบัน And once the mind has been made free from thoughts, moods and emotions, then one's mindfulness, concentration and wisdom will be firmly established in the present. จิตของเรานั้นจะพบความสุขที่แท้จริงเมื่อบรรเทาเบาบางไปจากความโลภความโกรธความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง And at any time when the mind feels a weakened presence of greed, anger and sensual desire, then one will begin to taste what true happiness is like. ให้เรามีปัญญาเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา One must have the wisdom to actually see that when these thoughts and emotions, whenever they arise, then they also have a nature to cease. อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นเพียงอาการของจิตไม่ใช่จิต These thoughts and emotions are merely a state of the mind, but they are not the mind itself. จิตนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์นั้นก็เป็นอย่างหนึ่งคนละส่วนกัน For the mind is one thing, and its thoughts, moods, and emotions, or the mind's objects, are another thing. ถ้าเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงจิตเราจะค่อยๆบรรเทาบางไปจากความโลภความโกรธความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง Once one begins to see the impermanence and the absence of self, of one's thoughts, moods, and emotions, then one will be able to move towards happiness in one's life and a diminished presence of these mental defilements. แม้นจิตนี้ที่เคยหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราก็ตาม And even though the mind is once attached and identified with this body as being oneself, ถ้าเรามีปัญญาเห็นความทุกข์เมื่อร่างกายเนี่ยแปรเปลี่ยนไปธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไม่สมดุลเนี่ยก็มีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์เมื่อร่างกายแปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราจิตใจก็เป็นทุกข์และเมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์เมื่อเราเห็นเช่นนั้นว่าจิตเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนนี้ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์อยู่เสมอ if one has this wisdom to see that when we attach and identify with the body as being oneself, then it creates suffering. When these bodily elements go out of balance, we experience sickness, and this can create suffering for us. As we age, this can be a source of suffering for us, and at the time when the body is about to break apart and die, then due to attachment to the body, the mind experiences suffering. เราก็ต้องหาทางหาอุบายที่จะสอนจิตให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน
Therefore, we have to find a way to teach or educate the mind to let go of its attachment towards the body. เมื่อเรามีศีลเป็นพื้นฐานที่ควบคุมกายวาจาให้สงบเมื่อเรามีสมาธิเป็นท่ามกลางที่ควบคุมจิตใจของเราให้สงบ When we observe the moral precepts or sila as a foundation in our practice so as to take control over our bodily actions and our speech, and then upon this we establish concentration, and this is used so as to take control over the mind. เมื่อกำลังของสติปัญญาเกิดขึ้นจงใช้กำลังสติปัญญานี้มาพิจารณาร่างกายของตน Once mindfulness and wisdom have arisen through the practice of concentration, then we must use these two faculties so as to see the true nature of the body. ร่างกายของคนเราไม่ว่าชายว่าหญิงมีความเกิดขึ้นมาแล้วอยู่ในวัยเด็กอยู่ในวัยรุ่นวัยหนุ่มสาววัยกลางคนก็แปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราและมรณะในที่สุด The nature of our bodies is that once having been born, we gradually age. We move from childhood into teenage years, and then on to adulthood, and then on to old age. ธรรมชาติของมนุษย์มีความเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีใครล่วงพ้นความแก่ไปได้ไม่มีใครล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ไม่มีใครล่วงพ้นมรณะไปได้ And the nature of life is like this, that having been born, nobody can escape from aging, from sickness and from death. เราทุกคนรู้อยู่ภายในจิตใจทุกคนว่าธรรมชาติทั้งหลายเป็นอยู่เช่นนี้ We all know within our hearts that this is the nature of life. แต่ความรู้ของคนเรานั้นไม่สามารถที่จะปลดเปลื้องปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ Yet this knowing that we have, it's not strong enough or insightful enough to let go of our attachment to the body. เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจจึงเป็นทุกข์เมื่อความชรามันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์เมื่อความตายจะมาถึงจิตใจก็เป็นทุกข์ Consequently, then, as we age, this creates suffering for us. When we experience sickness, this is a source of suffering, and at the time of death, this is a source of suffering for us, all due to attaching and identifying with the body as being oneself. เมื่อเรามีความพัดภาคจากคนที่เรารักจิตใจก็เป็นทุกข์ When we face separation from those we love, this is a source of suffering. ความหลงความเห็นผิดที่ทำให้จิตนี้หลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายบุคคลว่าคนอื่นว่าเป็นตัวตนจึงก่อให้เกิดความทุกข์อยู่เสมอ It's delusion and wrong view which causes us to attach and identify with this body as being oneself, or to identify with the bodies of other people as having a self. And due to this, this will always be causing suffering for us. ความหลงความเห็นผิดของคนเราที่มีอยู่ภายในจิตใจของตนคนทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกไม่อยากจะตายไม่อยากจะพัดพรากจากกัน And due to wrong view and delusion, it's natural in the hearts of all beings that once we're born, nobody wants to experience death. We don't want to face separation from each other. เมื่อจิตของบุคคลใดมีความคิดเห็นเช่นนั้นก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ล่ำไป And any time we have thoughts like this will always create suffering within one's heart. ถ้าเราพิจารณาด้วยความถ้าเราพิจารณาด้วยใจของเราเนี่ยเราจะเห็นว่ามนุษย์ทุกคนหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายซึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ If we reflect that all sentient beings that once having been born, nobody can escape from birth, aging, sickness and death. การที่สอนจิตของเรานั้นเห็นความจริงเมื่อเราบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเรามีสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็ยกร่างกายของเรานี้ขึ้นมาพิจารณาค้นคว้าหาความจริง Therefore, if we begin to establish right view in our hearts and go about this practice of developing sila, samadhi and panya, once mindfulness and wisdom are present within the mind, we naturally think of investigating the body so as to see its true nature. ว่าจิตที่เราเคยหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเราเนี่ยจึงก่อให้เกิดความทุกข์อยู่เสมอนั้น And the mind, which is normally attached and identified with the body as being oneself, has always created suffering for us. ถ้าเราใช้สติปัญญายกร่างกายเราขึ้นมาพิจารณาเราก็จะเห็นในจิตเราว่าร่างกายของคนเหล่านี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น
If we use these two faculties of mindfulness and wisdom to take up the body for contemplation, we will see that this body is merely comprised of four natural elements of earth, water, air and fire that come together temporarily. มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปและมีความเสื่อมมีความแตกดับที่สุด Having been born, the body exists for a period of time and then ultimately it breaks apart and dies. ถ้าร่างกายนี้เป็นตัวตนเป็นเราเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นเราก็ต้องบอกบังคับบัญชาให้หายป่วยให้ได้ If this body was truly ours, then whenever we experience sickness, we should be able to command the body to have good health again. ถ้าร่างกายนี้เป็นเราเมื่อร่างกายแปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราเราก็ต้องบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้กลับมาเป็นเด็กกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกได้ If the body were truly ours, then when we face or we're meeting with aging, then we should likewise be able to tell the body to be youthful again. ถ้าร่างกายนี้เป็นเราเมื่อร่างกายจะแตกสลายเราก็ต้องบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ทรงตัวอยู่ตั้งมั่นอยู่ได้ Likewise, if the body was truly one's own, then as we're about to die or facing death, we should be able to tell the body to keep its vitality or to keep on living. เมื่อจิตของเรานั้นไม่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้เป็นไปได้ตามปรารถนา But when we see that the mind is not able to command the body to be as we wish it to be, ก็แสดงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ then this will show that the body is not the mind and the mind is not the body. ใช้สติปัญญาสอนให้จิตเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ Use mindfulness and wisdom to teach the mind so as to see the impermanent nature of the body and likewise the body is absent of self. จิตของเรานั้นก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปทีเล็กทีน้อย And in doing so, the mind will gradually let go of its attachment and identification with the body. เมื่อเราใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายของเราอยู่เสมอจะพิจารณาการ32ก็ตามจะพิจารณาสุภกรรมฐานก็ตามจะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ตามพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ We use this mindfulness and wisdom that we have developed to regularly contemplate the body, whether one contemplates the body by investigating the 32 parts of the body or the asupa practices, namely the unattractiveness of the body, or likewise contemplating the four elements of the body. All of these practices can be done so as to show the mind that the true nature of the body is that it is impermanent and absent of self. เมื่อพิจารณาร่างกายบ่อยๆเนี่ยจิตเราจะเปลี่ยนจากความรู้ให้เป็นความเห็นที่ถูกต้อง When we contemplate the body frequently, then instead of the mind just merely knowing what the nature of the body is, one will develop the true right view as to the nature of the body. สอนให้จิตเห็นความจริงว่าร่างกายนี้มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมมีความแตกสลายที่สุด This will educate the mind to actually see that the true nature is that once having been born, then ultimately the body must break apart. เมื่อจิตเห็นความจริงจิตก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนบางส่วนก็จะทำให้จิตปล่อยวางสมมุติจิตก็ถึงวิมุตติ Once the mind truly sees this, then the mind will let go of a portion of its attachment towards the body, and in doing so, one lets go of a portion of conventional relative reality to achieve a similar portion of true reality. เพราะจิตที่หลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายรู้ว่าเป็นตัวตนจึงก่อให้เกิดความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายเกิดขึ้น Because due to attaching and identifying with the body as being oneself, this has always given rise to greed, aversion and sensual desire. เมื่อจิตเห็นว่าร่างกายนี้มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแตกสลายที่สุดจิตก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายก็บรรเทาบางไปจากจิตใจของตน Once the mind sees the true nature of the body and it begins to let go of its attachment and identification with it, then as a consequence, these mental defilements of greed, aversion and sensual desire will also diminish. แม้โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็ไม่หวั่นไหวมีสติมีปัญญาที่จะดูแลรักษาร่างกายไปตามหน้าที่ When we experience suffering or sickness of any kind, then the mind will not suffer in accordance with this. We will just look after the body as is one's duty. แต่มีปัญญารู้เท่าทันตามความจริงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้
But wisdom will be abreast of the truth of the fact that this body is not oneself. The body is not the mind is not the body. จิตเลยไม่ทุกข์กับความเปลี่ยนแปลงร่างกายนี้ The mind will not experience due to the changes that take place upon the body. แม้ร่างกายนี้จะแตกสลายจิตใจก็ไม่สะดุ้งกลัว And at the time when the body is about to break apart or die, then this will not create fear within the mind. เพราะจิตนี้เห็นความตายก่อนที่ความตายจะมาถึง Because the mind has known the reality of death before it actually comes to one. เพราะจิตนี้ยอมรับความจริงว่าร่างกายคนเรามีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมมีความแตกสลายที่สุด Because the mind has already accepted the truth that the nature of this body is that once having been born, it exists and then breaks apart. เมื่อจิตรู้เท่าทันตามความจริงจึงปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปได้ส่วนหนึ่งจาก3ส่วน When the mind is wise to the reality or the true nature of the body, then it will let go of one portion of attachment towards the body. ถ้าจิตของบุคคลใดเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของตนได้ส่วนหนึ่งใจก็จะสงบเยือกเย็น Having seen this reality and letting go of a portion of attachment towards the body and weakening, consequently experiencing a weakening of greed and aversion, then the mind will become cool and peaceful. ถ้าจิตของบุคคลใดละความโลภให้น้อยลงไปละความโกรธให้น้อยลงไปละความยินดีในกามทั้งหลายให้น้อยลงไปจิตของบุคคลนั้นก็จะพบความสุขที่แท้จริง Once we begin to let go and diminish the strength of greed, aversion and sensual desire, then anybody having done so will begin to experience true happiness. เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายผู้ซึ่งมีความมุ่งหวังที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริง Therefore, all of us who have this aspiration to taste or seek out true happiness in our life, เราทั้งหลายก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะละสิ่งที่ไม่ดีไปจากจิตใจเราอยู่เสมอ one must always have the patience and put forth the effort to remove all that is unskillful or unwholesome from within the mind. มีความอดทนมีความเพียรที่จะพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ Having the patience and the effort to go about developing oneself in accordance with the teaching of the Buddha. ด้วยการกระทำคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท By going about developing all manner of goodness and doing so to the utmost of one's ability. พากันบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี Go about developing sila, samadhi and panya. เพื่อให้มีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นทางร่างกายและจิตใจของตน So as to give rise to the mindfulness and wisdom that can comprehend the suffering that arises by way of body and mind. มีสติปัญญากำหนดรู้ถึงกิเลสตัณหาที่ก่อให้เกิดความโลภความโกรธความหลงซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตน Having the mindfulness and wisdom to see the cause of this suffering, namely this craving within the mind. มีสติปัญญาที่จะกำหนดรู้ถึงความดับความทุกข์ Having mindfulness and wisdom to see the cessation of suffering. มีสติมีปัญญาที่จะรู้จักหนทางหรือวิธีทางที่จะดำเนินไปเพื่อดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรา And having mindfulness and wisdom that will know the way of practice so as to go about to bring about the cessation of all suffering. คือการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อมีสติปัญญาที่จะรู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้ง4ประการ That is namely to go about this path of practice of sila, samadhi and panya so as to give rise to mindfulness and wisdom that can have true insight into the Four Noble Truths. ถ้าเรามีสติมีปัญญามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องในปัจจุบันชาติก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะดำเนินไปเพื่อทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ For here in this present life, if we're able to establish mindfulness and wisdom and right view within our heart, then we're creating the conditions that will gradually lead to a lessening of the number of future rebirths. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ So for this evening, I offer enough for you to reflect upon, and so I end this talk here.